السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شغال معكم أمين زرلاه. يعني في الحلقة الأولى ديال بريباراسيون البكالوريا بلوتو سي الحلقة الثانية سي با الأولى باسكو إيا اون افي كومونسي لا بروميير فيديو. بدينا يعني درت معكم اون انتروداكسيون جينيرال على الدرس ديال لي زاغريغات لا كونتابيليتي ناسيونال و ا سو نيفو لا دونك غادي نحاولوا ان شاء الله نافونسيو نشوف كل حاجه نعطيوها الوقت ديالها. جو ان تران دو déterminer les limites de la feuille. Donc ici, donc le cadre وهذا اللي عندي اسمح لي et comme ça. Donc très bien. Donc concernant les agrégats de la comptabilité nationale, البارح كنا دوينا على يعني لي 4 تيب ديال لي زاغريغا وقلت لكم اتونسيون راه قبل ما كنبداو الدرس ديال لي زاغريغا راه عندنا في لو سيركوي ايكونوميك كنا دوينا على l'équilibre ressources emploi في le marché du bien et services. Donc هذاك l'équilibre ديال les ressources et emplois, l'équilibre ressources يعني ressources emploi ما كينطبقش على les agents économiques, كينطبق حتى على le marché du bien et services. في le marché du bien et services عندنا les ressources يعني نقولوا هنا c'est le marché des biens et services. عندنا les ressources وعندنا les emplois. Très bien. كنرمزوا لهم grand. Donc شنو هما les ressources et les emplois اللي عندي في le marché de biens et services. Alors premièrement ملي تندوي على les ressources, je fais référence à quoi? Les ressources c'est l'origine des biens et services. كنعنيو بهم منين جاو لي بيان لي سيرفيس. منين كيجيو لي بيان لي سيرفيس اللي سولتكم قلت لكم منين كيجيو لي بيان لي سيرفيس اللي عندنا في لو مارشي ناسيونال. لي بيان لي سيرفيس كيجيو من جوج ديال البلايص جوج. Alors, et on considère qu'il s'agit d'une économie ouverte, يعني une économie qui est ouverte sur le reste du monde. Mais les تندوي على l'origine des biens et les services ou ce qu'on appelle les ressources, يعني منين كيجيو les biens et les services كيجيو من la production, من الانتاج اللي تنديرو في المغرب. On une production qui est nationale ou qui gère les importations. يعني كاع les biens et les services اللي كاينين في المغرب يعني tous les biens et les services يا اما نتجناهم في المغرب يا اما جبناهم من على برا. alors ملي تنجيبهم على برا il s'agit d'une opération d'importation des biens et des services. Très bien. Donc ها هما les biens et les services, c'est-à-dire les ressources ou ce qu'on appelle l'origine. منين جاو les biens et les services جاو من la production nationale ou من les importations. وعندنا les emplois. Les emplois c'est-à-dire l'utilisation. شكون اللي كيستعمل les biens et les services? L'utilisation des biens et services. شكون اللي كيستعمل les biens et les services? Tous les agents économiques كيستعملوا les biens et les services. D'ailleurs tous les secteurs institutionnels. وهنايا هذوك les secteurs غادي نكتبوهم هنايا. شكون هما؟ les ménages كيستعملوا les biens et les services qui sont disponibles في le marché. يعني هذاك le marché du biens et services اللي عطانا الانتاج وعطانا les importations يعني البضاعه والخدمات اللي كاينين في السوق. شكون اللي كيستهلكهم؟ كاع لي زاجون ايكونوميك اللي كاينين في التراب الوطني كيستهلكوهم. وهنايا تندويو على شكون؟ كندويو على لا كونسوماسيون ديال لي ménages. Donc les ménages utilisent يعني essaient de dépenser leur argent pour acheter les biens et les services qui sont disponibles. Alors les biens et les services qui sont disponibles sur le marché, ils vont être consommés par les ménages. On a les ménages كنسميهم une consommation qui est finale des ménages. Donc les ménages achètent les biens et les services. Les ménages, la consommation ديالهم كتعتبر une consommation qui est finale. Même les administrations publiques qui achètent les biens et les services. Alors une consommation finale des administrations publiques. Les ISBL, c'est-à-dire les associations, ce sont des administrations privées et non pas publiques, ou là ce sont des institutions privées. Alors l'objectif d'elle, c'est une production qui est non marchande, qui donne les biens et les services qui sont destinés à le prix symbolique, باش يمكن لهم يمولوا الخدمات ديالهم ولا كيفرقوهم بشكل مجاني. بحال واحد الجمعيه ملي كتشد الشكاير وكتفرقهم في الاطلس باغ اكزومبل على الوليدات مساكن اللي هما بعاد وداك الشيء غيخصهم ادوات المدرسيه.
هذاك le bien ou هذاك le service اللي غادي يقدموه il est gratuit. Donc là on parle d'une production qui est non marchande مقدمه من شكون؟ مقدمه من الجمعيات، وهذوك الجمعيات منين كيجيبوا الشكال كيشريوهم، سي اون كونسوماسيون. الوغ لا كونسوماسيون ديال ديك الجمعيات كتسمى اون كونسوماسيون كي فينال. عطيتكم ليكزامبل ديال اون اسوسياسيون، سا بو اتر خيريه، سا بو اتر il y a plusieurs administrations qui sont privées. دونك انايا حتى هما غندخلوهم في الاستهلاك ديال المغرب باسكو سي حتى هما كيشريو لي بيان اي لي سيرفيس اللي كاينين في المارشي، وغنسميوهم اون كونسوماسيون فينال ديال شكون؟ ديال لي جي اس بي ال. سو سون دي انستيتيوشن سون بو لوكراتيف. عندنا لي زونتربريز حتى هما كيديروا واحد لا كونسوماسيون كنسميوها اون كونسوماسيون كي انترميديير. لا كونسوماسيون une consommation intermédiaire. Qu'est-ce que ça veut dire une consommation intermédiaire? C'est toute consommation qui est destinée à réaliser la production. L'entreprise ملي كتبغي دير الانتاج كتشري واحد المواد الاوليه، الا كانت غادي تصايب لنا باغ اكزومبل الكراسه غادي تمشي تشري لنا العواد. هذيك العواد اللي غتشري لونتربريز فون بارتي دو لا كونسوماسيون ديال لي زونتربريز، وكندخلوهم اون كونسوماسيون كي انترميديير كي ديفيرونت لواحد لوتر تيب دو كونسوماسيون اللي كتسمى اون ديبونس دانفستيسمون. لان نعطيكم على سبيل المثال لونتربريز ملي كتشري لا ماتيير بروميير كتسمى اون كونسوماسيون انترميديير، ولكن راه ملي كتشري اون ماشين اللي كتدخل في لو سيكل ديكسبلوطاسيون باش يمكن ليها تدخل دير لا برودكسيون، باسكو بور بوفوار produire, j'aurais besoin du capital fixe. Donc le capital fixe, généralement, ici on fait référence par exemple les machines qui sont nouvellement achetées. Mais les غنشري واحد الماكينه انا باش يمكن لي نصايب الطوابل، هذيك الماكينه ما كتعتبرش اون كونسوماسيون انترميديير. علاش؟ باسكو سي ان انفستيسمون لو كو ديالها كيكون اسي الفي، ويمكن ليها تساهم في الانتاج عبر يعني واحد المده زمنيه اللي هي كتحددها لنا لا كونطابيليتي او نيفو يعني او نيفو ناسيونال. ملي تندوي على لا ديوري دامورتيسمون ديال واحد لا ماشين، كاينه واحد لا ماشين كي امورتيسابل سور 5 ans، كاينه اون ماشين كي امورتيسابل سور 3 ans. سا ديبون دو لا ناتور دو لاكتيفيتي دو لونتربريز، سا ديبون دو بليزيور اليمون ما غندخلش عليهم هنايا باسكو سي با اون ليسون ديال لا كونطابيليتي. غير هنا باش نعرفوا بان لونتربريز ملي كدير الاستهلاك ديالها كتستعمل يا اما اون كونسوماسيون انترميديير ملي كتشري لا ماتيير بروميير، اما ملي كتشري اون ماشين اون بارل دان انفستيسمون. Ou bien l'investissement, là, il peut intégrer l'investissement de tous les agents économiques, mais les entreprises. D'accord? On a encore une partie qui ne va être consommée par personne. Elle va être considérée comme un stock, c'est-à-dire c'est une marchandise qui est disponible sur le marché, mais elle ne va ni être consommée actuellement, là les ménages, les administrations publiques, là les entreprises, là les ISBL. C'est une consommation. C'est une production qui va être consommée ultérieurement. On a le stock. Une partie des biens et les services, là les ménages, là les administrations publiques, là les ISBL, là les entreprises, mais il y a un استهلاك خارجي غادي نشدوهم وغادي نصيفطوهم على برا sous forme d'exportation des biens et des services. C'est exportation des biens et services. Donc هنا شكون هما les emplois? Les emplois, c'est la consommation finale des ménages, la consommation finale des administrations publiques ou la consommation finale des ISBL, زائد la consommation intermédiaire, زائد l'investissement. Maintenant, la formation brute du capital fixe, c'est la FBCF. Plus la variation de stock, plus les exportations. Donc, on sait que les ressources qui servent les emplois, غادي نعاودو نكتبوهم على شكل المعادله التاليه. اش غادي نقولوا؟ بما ان لي ريسورس كيساويو لي زومبلوا، شنو هما لي ريسورس؟ سي لا برودكسيون ناسيونال بلس لي زامبورطاسيون دو بيان اي سيرفيس. هما هاد الجوج كتبتهم هنا. اش كيساويو؟ كيساويو لي زومبلوا. شنو هما لي زومبلوا؟ هاد ثلاثه لا كونسوماسيون فينال ديال لي ميناج وديال لي ادمينستراسيون بوبليك وديال لي جي اس بي ال غنجمعوهم في une seule consommation. C'est une consommation qui est finale au niveau national. كنرمزوا لها بلا consommation finale nationale ولا كنرمزوا لها بلا dépense de consommation finale. راه نكتبها هنايا، نكتب لها كتساوي la dépense de la consommation finale. جمعنا فيها الفينال ديال لي ميناج وديال لي زابي وديال لي جي اس بي ال. مزيان. غنزيدوا عليها la consommation intermédiaire هذه، غنزيدوا عليها la FBCF c'est-à-dire l'investissement، غنزيدوا عليها la variation de stock. Là je suis le 4.
غنزيدو عليها les exportations de biens et services qu'on appelle une demande extérieure. Donc مزيان من هنا اش غادي ندير؟ غادي نشد les importations غنديهم للجهه الاخرى وغنشد لا consommation intermédiaire وغنجيبها لهنايا. اشنو غيولي عندنا هنا؟ alors عندنا c'est la production au niveau national plus plutôt moins parce que la consommation intermédiaire غنديها لهنا اللي غنديها تبدل الاشاره ديالي غتولي ناقص moins consommation intermédiaire اش كتساوي؟ كتساوي la dépense de consommation finale زائد la FBCF زائد la variation de stock زائد les exportations de biens et services ou les importations en داج اخرى moins les importations de biens et services. وحنا تنعرفوا بان ici on parle du marché de biens et services, c'est-à-dire c'est une interprétation qui est macroéconomique, c'est-à-dire que هنا مدخلين كاع les agents économiques d'une façon qui est globale. واش كتساوي la production moins la consommation intermédiaire? La production moins la consommation intermédiaire, la production nationale نقصنا منها la consommation intermédiaire راه هي la somme des valeurs ajoutées. Donc la somme des valeurs ajoutées ou là tout simplement la production moins la consommation intermédiaire, c'est la même chose. Production moins consommation intermédiaire راه هي la somme des valeurs ajoutées. اش كتساوي la somme des valeurs ajoutées؟ كتساوي هاد لي زيليمون كاملين اللي كتبنا هنايا نعاودو نكتبوهم بالعكس علينا. C'est la DCF plus la FBCF plus la variation de stock plus les exportations de biens et services moins les importations de biens et services ainsi que la somme des valeurs ajoutées. Ça ne reste que le PIB parce que le PIB c'est la somme des valeurs ajoutées. Donc ce qui s'appelle le PIB qui s'appelle la dépense de la consommation finale plus la formation brute du capital fixe plus la variation de stock plus les exportations de biens et services moins les importations de biens et services. وهذه اللي كنسميوها حنايا عندنا في البروغرام ديال البكالوريا PIB optique dépense, c'est-à-dire جبدناها من la dépense des agents économiques parce que la DCF c'est la dépense qui est relative aux ménages ainsi qu'aux ISBL ainsi qu'aux administrations publiques en termes de la consommation finale. La formation brute du capital fixe c'est ce qu'on appelle l'investissement. Les exportations c'est la partie qui est envoyée au reste du monde sous forme de biens et services. C'est une dépense qui est extérieure. Ou les importations, c'est tout simplement on doit déduire les importations parce qu'il s'agit des biens et services qui n'ont pas été réalisés sur le territoire national, mais donc on doit les retrancher pour pouvoir calculer la richesse nationale parce que nous avons dit que le PIB est un agrégat de territorialité. Il prend en considération tout simplement la richesse qui est générée au sein du territoire national. Donc هنايا شنو هما القواعد اللي خصنا نستنتجو من هاد لا ديمونستراسيون اللي درت من قبيله لدابا بقينا هابطين من لتحت؟ غادي نخرجوا ثلاثه القواعد اهم مهمين بزاف. الوغ القاعده ديال بي بي هذه خصها تحفظ ونخرجوا القاعده ديال لي ريسورس اللي ديجا دويت عليهم. لي ريسورس كيساوي شنو؟ كيساوي لو بي بي بلس لي زامبورطاسيون دو بيان اي سيرفيس. وغادي نخرجوا القاعده ديال لي زامبلوا كيساوي لا ديبونس دو لا كونسوماسيون فينال زائد la FBCF زائد la variation de stock زائد les exportations en biens et services. ثلاثه القواعد عاد غادي نبداو الدرس ديال لي زاغريغا دو لا كونطابيليتي ناسيونال. هاد ثلاث القواعد خصهم يكونوا عندي كنستنتجهم انا من الدرس ديال لو سيركوي ايكونوميك قبل ما كندخل الدرس ديال لي زاغريغا. هادو كيكونوا عندي انا في لي بريروكي ديالي، كيكونوا عندي في الاسلحه ديالي اللي كنشدهم وكنحاول ندمرهم في الدرس ديال لي زاغريغا دو لا كونطابيليتي ناسيونال. الوغ الى عجبتكم لا فيديو ما تنساوش غديروا واحد لايك غتخليو كومونتير باش ندخل معكم لي زاغريغا د لا برودكسيون. وغيكون دابا هذا ديجا عرفناه باسكو غادي نعاودو نشوفوه في لوبتيك ديبونس ديال لو بي بي اترافير لي 3 اوبتيك اللي غادي نستعملو. كان معكم امين نصر الله سي باك 2021 ومرحبا بكم في الصفحه ديالي سي امين نصر الله سور فيسبوك الصفحه الرسميه ديالي. très bientôt ان شاء الله في نوتر فيديو.